Karahayan kan kagabsan, tingog kan banwaan, tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo, pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo, ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan, tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Hala, sige, maray na aga. Kami po minapaabot na namanin maugmang pataratara sa lambang miyembro kan sosyudad asin kan familia. Ngunyan pong Biyernes, Petsa 9, September 2022. Aldao ni Senyor Santo Cristo. Viva Senyor Santo Cristo. Siyempre, Viva Nuestra Señora de Peña Francia. Ecstasy. Ngunyan so traslasyon tabi 9 Petsa 9 kan mahal na ina, mahal na patron kan Bicol. Ano man tabi ang kasiributan, dapat amang Diyos perming pigpainot niya to sa gabos. Happy birthday sa mga nagkukumplean yung ngunyan. Tingog kan banwaan na po, minaimbitar mag-iriba-iba magkita sa kudalas 10:30. Kasabay ang paglaom na yaong kamo dyan, maski tabi brown out ang halos segundo distrito kan Albay. Sana po igwa lamang tabi ha, so mga nakabateriya, budasuna sa luwas kan segundo distrito, sana yaong kamo dyan nag-antabay man ha. Mantang kamo dyan naghanda kan panguntuhan, maray na aldaw tabi. Mag-iriba-iba kita sa paagikan informasyones na minaburutwa dyan sa luwas. Ang news team, pading Jim, pading Jomar, kumparing Al. Si Ann, si Luens, wala si Joshua. Sa Manibela, yaon dyan si Henry Mata. Sa control technical, an samuya pong pag-iriba dyan, co-pilot ko si Compadreng Nal Baldo. Siya po ang minapaluwaskan sa muyang broadcast worldwide o kaya sa traditional radio, sa AM band region-wide. Padingnal Daibaldo kan Dap-Dap, the home of Senyor Santo Cristo. Mabuhay ka mo dyan. Good morning sa gabo sa taga Dap-Dap. Ay naku, bata pag-arog ka ini an para antabay ta ka ito. Sabi baga kan di ba ka ito ka diit. Brown out pa. Nuarin man daw ma kon an nuarin man daw ma magakakon an sa tuyong mga bagiriba. Ano tabi sandali ta. Igol lang ako ning nag-miss call si Papa Ton ha. Si Extano. Ecstasy. Igo lamang man, madagdagan man lamang sa tuyang mga paraan tabay. Siring kang paraan tabay kanibang programa. Sana po. Newsroom, ang samuya pong news manager. The ever reliable, the versatile news manager Mardela. Daing iba. Sumada lokal. Pag-abangkan mga istorya national, international. Walang lusot po yan. Kay News Manager Mardela. Sa production, yaon dyan ang samong Angel de la Guardia, Mantenido, Angel Mustasa. Ang samuyang Angel, siya pa ang samuya man na AM A, Angel M Mustasa, kan DCGBAM. Maray na aga dyan sa Boys and Paints sa satuyang amigo kay Kagawad Bong Logronyo. Kang Boys and Paints, the number one paints. Salamat Kagawad Bong. Ecstasy. Siyempre, nagbo-broadcast man tabi kami worldwide sa pagikan internet online
Yaon dyan si Richard Buda, si Tricia Sinda po. Na naglulusot kan broadcast na yan sa bilog na kinakban. Ako man po ang sa indong servidor sa radyoan, sa indo pong Public Information Officer ng Bayan. Check, 1 2 1 2. Si Pio Fernandez. Check, 1 2 1 2. An soltero. 2 1 2. Garantisado. Check, 1 2 1. Pero Si praktisado. Check, 1 2 1 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. An sa kuyang telepono numero 0961-759-0888. That's 0961-759-0888. Smart and sa Globe 0926-0156-020. That's 0926-0156-020. Sige, dahil na pagparahaluyon, hali digdi sa Pilipinas, dumang kita sa Amsterdam, taan sa muya pong mga gobernantes, ang hierarchy po kan PBN Broadcasting Network Incorporated sa pamamayukan sa muyang presidente Madam Brenda Bayona Locsin, si Sir Nonoy Locsin ang sa muya pong Executive Vice President and Concurrent Station Manager Sir Glenn J. Barcelon, buda sa muyang Vice President for Regional Programming si VP Henry, yaon po nag-attinder kan International Broadcast Conference sa Amsterdam. Tangani po na makadagdag pa ni nakaaraman na ibabariwas digdi sa satuya, all for the benefit po kan listenership, asin pagserbi kan DCGB po sa bilog na kinaban. Try ta daw duman sa linya kay VP Henry, hali digdi sa Pilipinas. Okay na ba, Chard? Sige, VP Henry, hali digdi sa Pilipinas. Diyos maray na agatabi, VP. Yes, Diyos maray na agatabi, Pio. Maray na banggi digdi sa... good morning naman actually, mga alas 2 digdi sa Amsterdam mo yan pag-aaga. Maray na aga po sa Indo Boss. Mga parantabay dyan sa DCGB sa programang Tingog Kambanwaan. And tama katabi Ping, ini ang first day kan sa muyang attenderan na International Broadcasting Conference digdi po sa Amsterdam. And ini pong IBC 2022 pinag-organisar kan mga broadcast organizations, pinag-organisar kan iba-ibang mga broadcast technology manufacturers and corporations. Ini po sarong events and convention seminars para sa mga broadcasters, as in para sa mga suppliers and iba-ibang mga produkto. And later on, madanagog may ang mga talk, may kinaraman sa mga panibagong program, innovations, and iba pang mga informasyon, may kinaraman sa mga panibagong teknolohiya na pwedeng makuha ang digdi. Anyway, tabi piyo, saro sa mga nagkapirang mga obserbasyon sa muyang pag-abot digdi sa Amsterdam katso hapon, kan mag-touchdown kami duman sa Schiphol International Airport, digdi mismo sa Amsterdam. Kanya ang kami duman nakasakay sa aeroplano sa Etihad Airways. Ang gabos pinag-require na magsulog din face mask and gabos na flight yan hanggang sa kan mag-stop over kami duman sa Abu Dhabi, required ang face mask. Pero we were surprised kan pag-abot bidigdi sa Schiphol International Airport sa Amsterdam. Pakalampas minda umagi kami sa immigration kan sinabi ng sa Netherlands kan sinabi dito sa nasyon ini at ang Amsterdam iyo ang city capital kan kainin Netherlands pagluwas mi sa airport after kan immigration gabos ng mga tawo digdi bako na required ang face mask and then lalo na pagluwas mi digdi sa aeropuerto halos gabos na nagday naman na kami kinahiling na naka-face mask pero sa mga nagkapira mga foreigners na naglaog man digdi para ay doon na to baging mga turista o siring man kan sa muyang katuyuhan digdi. Napag-araman ko, nag-search ako na nagkapirang bulan na halos tinanggal na ang face mask, ang wearing of face mask digdi sa mga closed door as in magin sa open places. Then na po sila nagsulog ng face mask. Then kaso bago kami bago magbanggi, nagbalo kami na sakay sa sarong boat itong pinagapon na canal cruise digdi sa Amsterdam. Tang Amsterdam is composed of more or less 1,000 canals. That's why Amsterdam
itong susugduman sa pahayag kan sa muya na kauron kaso hapon ang Amsterdam ali po sa inadam meaning parte kan kanal dahil anta pinag-reclaim ani ibang kanal digdi kan mga nagkaaging panahon and ang teknolohiyang ginamit digdi may kinaraman sa pagpreserbar kan mga kanal kan minagi pang 1600 1700 hanggang sa mag-develop ng maray ang nasyon kan Netherlands magpunpagan mga nakaaging panahon halos iyo pa ang nagkakairilingon niya digdi sa samuyang kinamutan. In fact, ang saro digdi sa comparison na pinag-uron-uron mi kaswapon ining kanal digdi pag iling mo sa ibabaw malabog siya pero pag ilinaog mo sa baso na clear malinig na malinig ini. In fact, saro duman sa mga piloto kang boat na sa mga pinagsakayan, tuminabot duman sa river, ininom niya mismo ang tubig. Ininom niya mismo ang tubig. We were surprised dahil lang sa mga patisibang mga sarabay min ng mga foreigners digdi. Pag namin malabog mati ang tubig. Pero ito pala, ang tubig digdi sa mga pinagagihan kan sa Canal Cruise, pinag-maintain kan gobyerno na maging malinig ini. As in fact, kada bulan, nagkukwasin daki soil sample. Ang katuyuhan kan soil sample, may na-interview kami ni Ibi Piglen and Sir Jose Locsin kasawapon. Itong sample na ito, mga trabahador, ay nagwagan sample, mga trabahador sindakan kuhan, mga trabahador sindakan city government kang Amsterdam. Pinag-aram nila kung polluted o bako polluted o unlevel kan pollution sa salog. Takon na didiscover nila na halangkaw ang level of pollution digdi, may ginigibong paagi ang gobyerno para mamantener na malinig ini na lugar na ini. In fact, kan mga nakaaging panahon pa lang, before ini na may develop na tourist spots, ang gobyerno daw nag-hire ki duwang persona para sa na maglimpya kang salog kasi magkuha kan mga nagkaurulog na bisikleta digdi. Saro sa mga main transportation kan mga kan mga nagka-star digdi maging mga nagkatrabaho, nagakurbata ang paggamit ni bisikleta. Ang populasyon daw kang Netherlands susugduman sa samuyang guide kaso bagong asawapon na aga kan mag-abot tulos kami digdi nasa 800,000 ang population digdi pero ang kanya ang bisikleta daw nasa more or less 1.4 million, meaning sabi niya igwa nga ki mga tao na may sadiring duwa o tulong bisikleta kung 800,000 ang population digdi. Kan itong dahilan duman tadakulo ang bisikleta digdi kadakulo ki bisikleta nagkakaurulog diyan sa kanal. Kan mga inot na mga taon kan ini i-open sa turista para gamitan kan Canal Cruise parte kan tourism program ninda igo ki maabot sa 18,000 na mga bisikleta ang nakuha kay itong mga trabahador na ito na nahulog yan sa salog at pinag-gibon nilang mas pararumon pa ini na salog digdi sa Amsterdam. And kadakol man mga auto nagkakaurulog gigi, sabi nga ni EVP, natanong ito warang railings ini, wala kigari barriers para day mahulog ang tao. Pero ito pala ang purpose ninda, nagduduong kaya itong iba-ibang klase na mga boats digdi na for transportation and for tourism purposes. Saro sa mga naging reflection kan sa muyang urong kasapon, iyo ang kumpara dyan sa Satuya, kung paano naman tinur ang salog na mas darakul ang salog digdi. Yan ang dakulang challenge diyan sa Satuya, sa Legazpi, as in sa ibang probinsya Canalbay, na mamantinir na daing basura na kakaya-kaya digdi sa salog na ini. And saro pa, ang obserbasyon niya na mo tabi digdi OPIO, ining mga harong na niya ang sa gilid ng salog, kung lang yan, parariho ang langkaw, pero iba-iba talagang structure, iba-iba talagang architectural design at mailing mo kumpara sa ibang mga nasyon na nagkabirisita. Matindi talaga ang sinang is infrastructure design, no? And apera kaiyan, ang building digdi hanggang sa naika sa 5 to 6 floors, 5 to 6 floors lang. Kaya pigutugutan kan gobyerno na magbugtak nin masalangkaw ng mga building dahil ang Amsterdam nga ni halos pareho kan Legazpi kan mga nag-aaging panahon na swamp area
dahil ang tamalumoy dan daga digdi hanggang arog lang gatong kaya na kapasidad kang building na pwedeng maitugdok digdi. And kadakol na mga mga sitwasyon na nagiging rason kung dakol ang mga nagbibisita digdi, although mahal talaga ang mga barakal, although kita na mga Pilipino pag binadigdi ang piling tamahal ang mga barakalon, mga pagkaon dahil nga ita miyembro ini kang European Union and Euros ang pigagamit digdi sa tuya ng mga kababayan. Akan sendang mga anong mga klaseng transaksyon. And sa mga kondigdi tagpiyo dahil sa I think siguro dahil sa COVID-19 o baka advance na mismo sa iyang teknolohiya, no cashless transaction ang nangyari din. In fact, kaswapon, nagbakal si EVP ki pasalubong sa iyang magayon na daraga, si Margaret, at nag-ikot kami naman sa Anne Frank house. Hindi si Anne Frank saro sa mga pinabibig na hero digdi. May kinaraman sa World War II kung paano niya nagamit ang sayang talento sa pagsurat para istorya ang nangyari, may kinaraman sa pag-okupar kang Nazis digdi sa kan Germany, digdi sa Amsterdam kan mga nakaaging panahon. May nawal siyang kadakol ng mga diaries. Ito ang nag-trigger sa mga historians, hindi ko nata magbugta ka itong museum na ito. Dahil panahon kang persecution kan mga Jews, sa Jews kan napigigibok kan mga Nazis, no? Ang kan magbalo si EVP na magbakal kang kang Gariso Benardigdi, di sila nag-acceptan cash. Puro na sinda, nagamit na nin card and iba pang transaksyon. Apera sana sa mga restaurants na pwede katabi na maggamit nin cash digdi, no? And pero mariparo mo ang ang disiplina. In fact, di kami nailing na pulis kasi apon ay sa airport lang kami nakailing ki pulis, no? Sa airport lang kami nakailing ki pulis. Pero digdi sa mga areas na yaon yaon mismo transaction and itong rendezvous kan sa tuya kan iba-ibang mga turista. Di akong nailing na pulis para mag-maintain kang pass order digdi. Pero nailiparo ko talaga ang bisikleta, sus ko, maski sa kanto, maski sa lugar, kadakol kan mga nagbibisikleta digdi. And igos na special lane para sa bisikletang yan. May bike lane, kasi digaman ki mga tinampo na pwede mong gamiton para sa para sa bisikleta and auto na pwedeng pagsabayon. And kung mariparo mo digdi ping ang kadaklan sa mga behikulo digdi na pigagamit kan mga tao sa transportasyon magin intong Uber wala iba pa and magin ibang mga private na auto. Kadaklan digdi mga Mercedes, may Volvo, may BMW. In fact, ang mga taxi, ining overdig di mga BMW, and ang saro sa nailing kong medyo familiar sa tuya dyan sa Pilipinas na auto, hindi nakuhaan ining Mercedes-Benz na pigagamit para sa transportation. Pero, dahilan hindi na to kung nailing di Toyota, di kaming nailing di na Mitsubishi, di kaming nailing na Isuzu auto. Hindi kayang mga brand ini kadaklan kay ni mga European cars na yaon digdi. Ikaw man ako nailing na Ford, no? May nailing man ako na Ford, pero iyan ang mga midbit sa tuya, diyan ang mga Toyota, Mitsubishi, Honda, di kaming nailing na nagdadalagan sa mga areas. In fact, ang mga harong digdi durukutan, ang mga parking sa luwas lang pero fully organized siya. Diyan sa mga gilid kan kanal. Kaya sabi kan piloto kasuhapon sa Samuyang Canal Cruise, dakulo ng mga auto nagakaululog digdi sa lugar na ini para sa nasakwan, para sa dahilan sa pamisa na estimate ang pagparada sa mismo sa gilid kan salog na daiki magkanigong mga barriers. Although nagakaigwasin daki pag-iingat man tusog duman sa nakuha niya mong informasyon. Okay, so yan tabi Pio ang situation. Sorry, taga-subago ko nagbalo kita na magprograma. Actually, pwede kang magprograma na 5 to 7 digdi. Medyo
matanga na kami nagtapos kaswapon, may pigarsikaso pa kaming iba. Ang 5 to 7 digdi, alas 11 po ang aga. Digdi alas 11 ang Banggi. Alas 11 ang Banggi. Digdi sa Amsterdam. Pero sa aga gayon, mabalog kitang mag-sign on na digdi. Medyo okay naman kami. Pagkatapos kan whole day, 8 to 5 na sa moyang convention at seminar digdi, convention. Dahil naman kami mga activities, balik kami digdi sa Mercure Hotel. Nakunahin iyon sa Muya Tabi na Istaran, digdi po sa Amsterdam. Okay, Pio, may hapot ka tabi? Yes, we're very proud tabi BP Henry ta ang sarong Albayano, Ligaspeño Bicolano. Yaon diyan sa International Broadcast Conference. Mga kwan diyan, mga ang pag-urunan diyan, siyempre high level na sistema na and excited kami na pagbalik digdi tropa makaka-experience yan mga Bicolano kan mga maukod ang tatabi dyan VP Henry. Pwede tabing i-walk through mo kami dyan sa hotel na nadaragusan mo sa imong kwarto. Mailing lamang ka mga i-walk through mo lamang, i-focus mo sa camera, dawa nakakburikat pa dyan si AB Piglan, ipahiling mo. Madali lang. Tadi ako, hindi kaya yung background sa likod ko, kung ini, virtual, madali lang virtual background ini, balik ko natanggalon. Sige na. Ano ba mga hotel digdi? Sarap yung ito ng kwarto. Sarap yung kwarto. Kumpara niya ko yan, napadara ko lang yung kwarto. Sarap yung kwarto digdi. Sa lugar. Madali lang tayo, lingon tayo nita. Bakit kung mayroong mailin silbi, nagkaig na ko pa, nangungurumbong ang kanta mo. Matamagahon pa sa... Day bali, okay na ito Bipendre, So, magayon, so... Kaya, medyo madiklom din sa ang ilaw ko talaga, actually, saro lang. Iba man kayo mga pindutan, digdi, sa kwarto. Kan kumpara dyan sa tuya. Digdi sa, sa buyang kinaistra na kwarto tabi. Pingo. Okay, so okay na tabi ito, BP. Kuan masa na ito pa, konsuelo ta, so mga paraan tabi ta talaga. Curious man Gari may gusto kang sinipon kung may tao pang ibadig dia. Ako, iyon ang katuyuhan ko kata. Aron kayo di pala, narunduman ko. Kasumbang, ko rin kinapos kami kaya oras. Taga niya, mga programa nga na ako sa agang kasungo niya na alas 5. Kaya medyo, kung kita, nagulpi ako kung kaswapon. Madamang kontak kami tabi payo sa Red District na Pigapon. Ang Red District, ang mga babae nasa, sinudan mo baga? Kaya kung sa eskaparate. Eskaparate ang babae. Kaya no taking of pictures yan. Pag gusto mo naman sa babae, gari ma-communicate ka lang duman sa babaeng ito. May gwasin ng paagin na gari in charge man nga kung sa tuya. Hindi ko alam kung tama ang term ko. Gari nga bugaw o gari coordinator. Kung gusto mo siya, kakuan mo itong babaeng ito. Pero di ka basta mo na pwede magpinilyo duman sa babae habang yaon sa eskaparate. Yaon sa gari tube ka. Gari glass. Gari aquarium. Na dahil tubig. Kapag pinilyo ka naman, may pindutan siya naman. Gari ba ka sa bangko? Automatic, konektado sa pulis. Konektado sa pulis. Sa kapirasan ng minuto, yaon sa pulis ang pangan mo. Dipisil. Serious. Ito lang gusto yung magaring na kaming oras na yan. Kung paano may mailing itong sitwasyon ito. Si Ma'am Brin, kadang-isip kami ni Pipiglen, Bura sa Sir Nonoy na magduman. Sabi ni Ma'am Brin na maipangaya ko sa ito. Tapos yung mga turista digdi. So discover ko ta na kung talagang solo ka sa kwartong kuneho ka. Kami na ibipiligdid, kami duwa sa kwarto. Alaga. Siyos ko. Pwede mo baga na. Nasurpresa mo kaya ako. Pwede mo na patagong ko muna sa CR. Well, anyway, duman ta BBP sa pagsuulog kan mas may naunang bitang ka while you're walking through sa biyahe. Dahil na talaga ning face mask dyan sa outdoors tabi? Dahil na talaga tabi, Ping. Sa aeroplano talaga, po Manila, hanggang Abu Dhabi, hanggang Digdi, record ka na kamas. Matanggal ka lang kimas, kumakaon ka. Tapos sabi kang piloto, buda kan sa stewardess. Pagbaba nga sa immigration, ngaya, dapat nga nakamas ka mo. Pero pag abot sa immigration, pinatanggal sa mo sa mata, piling ko sa pandok, parang pigigibog ka, nag-travel kita sa Singapore. Padaling mo sa pando. Pagkatapos ka ito, di balik mo naman sa mas mo. Pagluwas mo digdi sa kwan, sa arrival, so bag drop, so sa baggage baga,
Dahil naman kimas ang mga tao, nagtaranggalan na kimas. Ang ganda man sa isus ko, din na-reviews ako. Kaya din na-reviews ako. At siyempre, bako man kita tuod pa. Si HBP nga ni, bako nga katulad din nakamas. Ngunyan, pagluwas mo diyan, pag doon sa Dinuruman May, nakamas kami naman sana ang mga Pilipino. Primerong tanggal si Ma'am Brenda. Kanya ko, Ma'am Lek ko kaya. Tapos si Sir Jose. Pero mas sa mga open places talaga Pio, medyo nakisabay naman kita maparustig di na malipot, medyo okay man. Pero pag lag medyo man sa mga close places, ngayon nagkaon, although pag Macau ka matanggal ka, naglog kami duman sa Anne's Frank house. Kung ito sa layo tununo na kwarto na tinaguan kay ito ni Ann kan mga panahon na ito. Nagmas talaga ako, nagmas kami kuan ito. Pero kami na sana buda may saro man na kuan. May saro man na may saro man na English na magagom. Nakamas man itong magagom na ito. Di na po ko kung nakamas, sabi ninda nasa foreign area landa sinda, di nadaharap ang sitwasyon kan COVID. Pero sa enda palan Pio sa England, rani man sa nadigdina, dahil man sila nagamas na sa ining mga European countries na ini, garo pa ko naman record ang mas ninda. Taim pagbaga sa mga news sa TV, mailing mo sa mga coverage baga dyan sa Russia, di ba, sa Ukraine. Dahil naman kimas ang mga tao. In pagkasuwa po, nakaagi kami sa saro na pick-upon na Cheese Museum, digdi sa lugar na ini. Ang Cheese Museum, dakol kaming video, kaya hindi ko pa na isinugarin kay Mark, tapos sir noon, sa mo yan ko ang cameraman. Ang Cheese Museum, tabi Pio, biga pailing, iba-ibang klaseng cheese na Dracula, buda kung paano pag-ibo. Kaya sabi nga ni Ma'am Brenda, baka kaya pwede magkaigo kita dyan sa Albayki ngaya Pinangat Museum. Pinangat Museum. Ano man na klase yan na museum na nagiging curious ang mga tao kung paano pag-ibuki kuan, paano pag-ibuki ki cheese digdi. Pero kaiyan, kung gusto mo tabi yung magnamit kay marijuana, hindi ka pwede magnamit sa Amsterdam. Legal ang marijuana digdi hanggang sa 5 grams. No? Yun. Hanggang sa 5 grams. Sabi nga, may nagyan kaming mga coffee shop kaswapon. Ang coffee shop pala digdio, kung malawag ka sa coffee shop, bako man kape ang laman, bako man drinks, bako man alak ang laman. Pag sinabing coffee shop, ang laman ka yan, mga marijuana, sa US baga, sa ibang lugar, ang term na ang ngaran nila cannabis, digdi marijuana man ang apon. Pwede kang magsigarilyo kay marijuana, basta hanggang sanay ka sa 5 grams. Pero pag sumilobra ka sa 5 grams na may dara kang nakupag ang gobyerno, igual na databi ang karampatang penalidad. Dahil ko lang aram kung pera ang penalidad, no? Pero pag may dara kang marijuana na below 5 grams, sigarilyon mo dyan sa kanto, o kung saan ka dyan, pwede ka, basta dumang ka man sa gari smoking area kung dyan sa tuya baga. Pero kung gusto mo talagang isatisfy ang marijuana, dumang ka sa coffee shop, dumang ka magsigarilyo kan marijuana ngayon. Allow din kitabi ang marijuana. Ang pagtubod ninda, ibis na pagparabawalon mo kadapal man sa nakinagagaramit tigdi, pig-regulate na lang kan gobyerno. Regulated na lang kan gobyerno. Pero pag naripalo kang dakulong kang bitbit, dakulong kang dara, dumang ka may problema. Pinadang siyang ang mapagamit kang marijuana legal as in illegal, gari legalized digdi, pagday ka lang magsubra duman sa dapat mong gamito. Pero kaming mga foreigners, big advice na dahil magamit lalo ngay kung bako katuon. Bago kaya to dahil ka mag-sit-sit digdi, baka ngay ma-reaction sa ibukan marijuana, baka ngay maulog ka dyan sa kanal o kung ano mangyari si mo digdi. Pero sa iba talagang turoon mag-marijuana, minalaw lang dyan sa coffee shop, magsigarilyo lang tabi piyo kan marijuana. Okay, sige. Di magayon ta. At least, pati marijuana ko ta na, ma-hit-hit mo dyan. 2 joints. 2 joints. Yeah, sabi baga ni alkalde, ni Isko na mo rin. Pero, kung talaga, ako nga ni baga, bako man ako magsigarilyo. Pero, an advice mo, bako kung sa nasyon nga ninuday ka nagagamit, dahil kang mag-try digdi, maski foreigner ka, tabag ngayon magkaigwa ka ki problema. Nakakahayibagan marijuana talaga. Kaya yan ang kung gusto mo ngayon, maginagbabawal si mo. Pero kung nabo mo talaga, kung gusto maging ang buhay mo, dahil ka mag-try para sana sa enjoyment kan pag sigarilyo ki marijuana digdi sa Amsterdam. Iyo. Okay, sa pagkaon, kindly walk us through. Anong klase kan pagkaon dyan, tabi? Oo. Pag-abot may kasuhapo, nagkaon kami, Pilipino baga, naghanap kaming rice.
wala man tabi pwede ki rice, bread and ano ini, mga juices. In fact, kasapon ang ininom ni, ang juice, gibo sa presko na tomato, bread, mga wheat bread. Kung bako may oat bread, natural bread, no? Mga, pero may kasarabay na gulay, ano boss? Toasted bread, toasted bread. May kasarabay yan na kuha. May kasarabay yan na ano ini, na ano yan, pwede siyang beef, pwedeng meat, pwedeng fish. Pero mas popular din ang salmon. Mas popular din ang salmon. Salmon. Grilled, pag sinabing grilled salmon, di ba arog sa tuya na mailing mo na may kwan, may kwan baga gari may talak kang dinarangan, may ano ini, may ano ini, may linandagan. Yan. Day kang mailing kaya na ano yan. Iguan. Pag-unang mo tabi pag hinahiling mo, pag-unang presko, ito pag ang pagkakaunta dyan na hilaw lang, nasira. Arog ka ng kolor. Pag-unang mo presko, pag-unang mo hilaw. Pero grill da ito, ang apon sa inda ka ito. Grill. Pero pag grill ka ito, tawara sinda ki totong na parte kang sira. Ano man kayo mangyari sa karne, iba-ibang klaseng karne digdio. Kung man ang klaseng iba-ibang klaseng karne. Kung yung karne sa tuya, iba man digdi. Pero beef ang kadaglan digdi sa enda in chicken, pagkaon digdi. De kaming ano yan, hinapot nga sa duman ano yan na nag-deserve. De sila kinag-deserve ki rice, no? Kaya ining European foods digdi, kung bago katuon talaga. Pero so kinaon mga dakulaon na kuan, dakulaon na 5 euros ang sarap. Dakulaon na ano yan na toasted bread juice ko. Hapon na dai pag kami nagugutom. Dakulaon tabi piyo na klase tinapay. Okay, now sa inaunang bitan mo tabi BP Henreno so currency. Paano pagbakal nindo diyan tabi? Tade cashless bagang transactions diyan para sa mga restaurants. Go ahead. Itong mga iba-ibang mga establishments, magamit ka kang ATM. In fact, sa EBP bagan ATM kaya nagkakol. BPI, yan na BPI mo taliping, yan na pigulugan kang silota sa BPI. Nagka-function digdi, pwedeng gamitin digdi, BPI. Then any other Visa card na mga kuan, yan na iba pa. Buda, itong credit card, yan pwede mong gamitin digdi. Kaya kuan na lang, puro na lang card. Ang naobserbaran ko lang magamit kang kwarta, iningtang euro ang kwarta bagadig dito, member ini kan European Union. Sa mga nasyon na ini, euros ang gabos na kwarta. Ano ini, ipabayad ka cash, tabi. So kwarta kung paano pagdaranig di, ang advice sa muya, diyan na kami na nagdarang euro, may bakalan si Ma'am Brenda, kaya magitang liit na pigpan sa euro. Nagbakal kami diyan sa Manila, tamas madali. Kung para digdi, wala man tabi piyo kimani changer digdi sa airport. Ano magkakapig dumantang mga nasyon? Sa Malaysia, Singapore, sa Vietnam. Paglawas mo baga sa airport, may money changer, may link mo. Maski sa Pilipinas. Di kaming nailing na money changer digdi. Deng maling kami na money changer digdi. Kaya advisable, pag nagdigdi, ang daradara mo tabi, euros na ang daradara mo. Although ang requirement din, magdara kang US dollar. Pero mas advisable na dara mo na so euros pag abot mo digdita. Si bundok kang hanap-hanap hindi kay money changer. Nag-ikot kami digdi. Kasi bago hapon, wala talaga kaming nailing na money changer. Kung para baga sa, di naman ang mga nasyon, palibot, sa Saudan, sa malls, may mailing kang money changer. Hindi po dahil kaming nailing. Kaya advisable talaga na magdara kang saliri mo na kwarta na kung sa kahalitabiping na nasyon. Iyan, sa kwan sa klima, sa weather dyan tabi BP Henry. Isus ko, ang weather digdi gari bagyo tabi piyo. Kung ang weather diyan sa Baguio City, ayo ang weather digdi sa Amsterdam. Kaya lang 4 seasons bagasinda, autumn, winter, summer, spring, no. Pero ang mo niyan palalaog sa autumn sinda ang weather gari Baguio City. Kaya nga ni EBP na mag-t-shirt lang digdi. Ako maluya ako sa lipot. Talagang medyo naka-jacket kita sa Ma'am Brenda. Pero halos ng mga foreigners kasuwa po na nailing ni mga visitors man digdi. Naka-long sleeve lang, buda yan. Takaya man ang lipot, buda ang init, bako masyadong tagos sa laman, Kaya sabi ko nga rin sa imo, gari nakaabot na kita sa Baguio City. Arog ka ng ang weather digdi.
Yan na background na nailing mo sa Facebook ta, kung may time tabi ping, mabisita kami dyan, iling mo kung paano ang technology ka yan, baka after kang convention sa Lunes, kung may oras pa. Kung ano yan, mga 45 minutes drive yan, hali digdi sa Samuyang kinambugtakan sa Amsterdam. Ta sa Ryan Convention gigibuhon, siring man ang distansya kayat. Sa luwas hanggang 1, nasa parte kang pick-upon na Holland, although ang Holland baga dating pangaran kan nasyon na ini. Diyan yan technology yan na windmill tabi tamang-tama pala kaso nagagbugitan diyan sa Legazpi ki virtual forum tungkol sa mga alternative energies sinutabi pi digdi halos inain man sa ng paggamit kan mga solar panels na yan. Ang gobyerno igwaki ang nila is Total Energies. Pag kan pighapon ko ito kung nagsabi Total Energy, tang logo ninda ito na solar panel, boda windmill, no. Ang gobyerno pala pasisiring sa paggamit kan teknolohiyang iyan. Tayo mas pwede dang magamit digdi in the future. Kaya paluduman sila sa renewable energy. In fact, so sila kaya ng eroplano, Etihad ito tabi Etihad. Saro ito sa demon plane na pigde-demo kang Etihad na nagbabawas na kang kan emission na nakaka-destroy kan sa tuya tabi na kapalibutan. Saro ito sa eroplano na zero emission na nakaka-damage sa daling na equal lang sa ng emission nito. Carbon footprint. Ozone layer. Carbon footprint. Carbon dioxide. Carbon dioxide. Zero si carbon dioxide sinda by 2025 itong Etihad na sinakayan. Kaya kansina more on environmental protection man digdio sa lugar na ini. Kaya itong balikan ko lang tabi sa boat na sinakayan mi kaso hapon. Itong naniman mo tabi pa yung speedboat baga na pinadakula lang pinahalaba. Diba? Pinahalaba. Hinapot ko so habang nagdadalagan kami doon kung anong nagpapadalagan ka itong na ito na autong ito o itong bangka na ito. Electronic tabi palamping. Electronic car ito na bangka. Dahil na nagagamit ki diesel or gasolina. Sabi niya 2025, ang kabos daan na itong boat na nagagamit kay gasolina pa na for private transportation, phase out na ito, 2025. 2030, ang gabos na nagagamit kay diesel, dahil na sinamagamit, puro na tabi electronic and boat digdi na nagdalagan sa river na chargeable, nagagamit na ki baterya para magdalagan. Kaya ang tanog, dahil mo bako maribok Kuda abonin na kang diesel or gas sa river so ula magakan minadalagan pa duman sa salog sa tubig nakaka-damage sa nakakadagdag pollution sa indang salog. Kaya ang target ninda 2025 para sa gasolina ma-phase out and para sa 2030 para sa diesel. In fact, ang kadaklan sa mga auto digdio puro na tabi piyo electronically electric car. Takasuapon pag una mi duman sa gilid pag una kung nagkakargang gasolina itong sarong kotse sinaksak duman sa tubo, dari mga tanggorangan sa bitis, sinaksak duman sa sa gilid kang garo, stand lang, gari fire hydrant na alangkaw, sinaksak, pag na nga ni ABP, nagkargang gasolina, kamping verify ko pagbaba mi duman sa boat, nag-charge pa lang tabi ping, nag-charge. Kaya, di kami nakailing didiki auto na nag-aso ang tambutso, ining mga Uber, kaya gusto digdi Uber, tapos yan ang mga ang bus, ang public transport digdi baratohon, na electronic bus naman, ang train anday ko pa na-confirm, yun ay gusto ng train digdi, di ko pa na-confirm kung anong pigagamit ninda digdi, dahil pa kami nagka-experience. Pero konsinda, pasisiring-sinda sa puro electric transportation in the future tabi yo. Okay. Now so kindly walk us through man tabi IBP Henry so biyahe from Manila kung pirang oras iyan and pira ang kinonsumong oras nindo pagbiyahe tabi. Kami from Manila to Abu Dhabi kami 9 hours non-stop
Yan. In fact, apat na bis kami nagkaon. Si BBC ka reklamo, makaon naman niya kita pa di. 9 hours yan. Pasiring digdi sa Abu Dhabi, itong Etihad Airways. Takla uno na aeroplano. Pero duman sa na kami sa kuan. So, araw kan sinakayang tukawan. Kan kita nag-travel. Duman sa na kami. At ano yan. Although, so ang Etihad Airways, magayon ang kuan, ang leg room, madakula eh. Dakula ang halaba, ang leg room. Kaya pwede pag-unaton. Duman talaga, sabi ko nga sa imo ko sa bago, medyo, medyo, siyempre, mapagal man, trakulo na pasayro, mandatory ang face mask. Tabi, ping pati so ang bakuna, vaccination card, no? Pagsakay mi pa lang sa kwan, sa kan pa lang, sa Manila pa lang, tagagada na kami kang Etihad ki vaccine card, ping check na bakunan. Kailang, man, pati sa booster shots, pigiling ninda. Kan kami nagadang kang kuan kang sa mo yung vaccination card. Tapos pag-abot sa Abu Dhabi, tama. So layover mi duman o stopover mi duman sa Abu Dhabi. Dakol man ang mga day na nagmamas duman na mga residensya mismo duman. Nagtatrabaho duman sa airport sa Abu Dhabi International Airport. 7 hours. Ano ba? 7 hours. 7 hours. I mean, yeah. Oo. So yan ako na yan. Iyan na lugar na yan. Dahil naman mga mas duman sa mga tao. Kami lang na mga foreigners talaga sa buminabaang nagkamas duman. Yes. 7 hours kami stopover duman. 7 oras kami duman. Nangin tulugan sa tukawan. Okay. 7 oras kami duman. Pero kung mata ka man, mag-enjoy ka man kan mga mailing mo. Nag-aragi, nagtuturokaw, nairita sa bitis. Ano ba sa mga kuan, mga Mexicano. Yan. Minato ko sa binabarala ka yan sa tukawan. Itong Subax card na pirmado digdi, yun itong pinahiling nido. Subax card na digdi, yun na ito. Yung tabi ping, no question na ito. Okay. No question. Ito bagang, before bagay i-print mo na card na, di ko baga kigari barcode, so gari, ano nga na po kan? So Backcert Philippines, nalimod do so, pwede po itong i-print. Yun na po ito, di man question tabi piyo ka ito. Yun na. An sa tuyang kaput bang card digdi suali sa nagdi sa to sa City Health buda sa probinsya iyon na ito. Oo, pero ikaw kita baga pwede kita mag-download ki card na Backcert to back certificate nawara man ki picture may ko na gari barcode lang ito ina ko naka-download ka na kaya pwede mag-download ka yan yaon so summary kumpara na so vaccines mo the priming doses boda saro na booster o second booster yaon na naman naka-estimize baga igwa ka kaya kahaloy kaya mag-abot sarong duwang taon na man nag-abot. Ako naman ang sa mo. Anapan taga kaya kaya. Alo yun na ka na. Kasi ito pwede magpatabang ka. Basta nakatabangan may ka dyan. Silipin nga, nagpatabang man sa nurse na assign sa iya, yung barangay niya. MJ, so nurse sa iya na assign sa barangay. Nagtabang sa iya para mag-download ka ito. Yan, sige. We're very proud. From Abu Dhabi to Schiphol, Amsterdam. Yan, 7 hours kami biyahe mi tabi. 7 oras man sa biyahe mi digdiyo. Si BP, maswerte ang kataning niya sarong Arabo na babayi. Maswerte on si BP. Pati pag-ihi. Maraming swerte ni BP. Yun ang kataning niya. Pati pag-ihi niya, nagka-timing, sabi ko pangulan. Saring-saring pating babayang kataning niya. Well, anyway, tabi VP Henry and EVP-SM Glenn, we're very proud in here ta isipon mo kita sana sarong ining kumpanya ta broadcasting entity niya to PBN Broadcasting Network Incorporated nakakapag-participar sa mga arukan na international na conferences and yaon nakakakonektar kita sa international broadcast community and it takes a lot of sabi na nga ni preparations and kung bako man well-founded na company dahil basta-basta makakaabot sa araw ka na iabot kan sa tuyang kumpanya kaya we're very excited na pagbalik digdi maikwan na niya to sa mga paraan tabay ta may aplikar ta na ina mauukudan ta dyan BP Henry. Iya po. Alas 9 ang phone meeting day. Registration 9 o'clock. Pero ano ko sa tabi ni David sa tuman yan? Alas 3? Alas 3 ano?
Pasado alas 3. 3:45. 3:45 AM ngun yan. Aha. Binagyan ko si EBP, tuturog pa kasama ko. 3:45 AM. DO. Alas 9 ang kwan medyo. Gusto mo makauron si EBP? Ako siyempre kaipuhan. Di man si EBP mahiling ta. Ita ko lang sa microphone. Yeah. Sige, Di man sige. siya mahiling ta. O kaya kung pa nagmuha pa. Microphone man ka man mahiling. Sige. Ready ka tabi sa may microphone. Good morning. Morning, Tabi Pio. Yes, good morning. Mhm. Tama ka man. Bibihira mag-ailing. Sarang oportunidad. Aha. Oo. Ali pang Legazpi City, makapag-attinder ka aron kanyang konferensya na halos ang participante hali sa bilog ng mundo. And we are hopeful na makaupod kita digdi tanganin mas lalo pang ma-improve ta ang sa tuyang serbisyo sa kanyang mga listeners. So, looking forward kami ni BP Henry na phone mo yan na aldaw, as in sa tulong aldaw pa, kasi apat na aldaw ata na seminar na ini, ikaw kitang magbuno ng mga impormasyon na makakatamang pa para sa lalong pag-improve na sa itong serbisyo sa publiko. Iyo tabi IBP tama ito ta isipon mo kung nakita ining TVN Broadcasting Network Incorporated sa mga araw kaning nangyayari, we are now at par kumbaga sa ibang mga broadcast entity na kaya na makapagpa-attender na ni mga arukan and nakakakonektar na nga ni kita sa halangkaw na level na broadcast sa mundo na iyan makakakuha kita dyan ni kabatidan, wisdom, technology, gabos, programming na sa tuyang magagamit pagbalik tabi di EBP Glenn BP Henry. Ano po? Diya tabi Pio and dakulan sa tuyang pasalamat sa tuyang President na si Ma'am Brenda dahil talagang pag-abot sa pag-iuhan na ma-improve ang satuyang serbisyo sa publiko. Dahil siyang limit lalo na sa salado kang pag-edukar sa satuya. And natural, dakulay ng apresiasyon ta. Dahil ang aram ko, kasi nahapot ko sa iya na among the KBP nationwide, si Sepa ang nag-attendir kay ini. Ang pagkaaram niya ata si Atong Hinares, wala si Sarong sa RMN. So President Bangkang RMN. So para sa moyan duwa ni BP Henry, dakulaon na bagay tabi ni Pio na nakaka-attender kita kang araw kayo ng konferensya. Uyugon mo an tabi palan EBP BP nagkakapira so kwan ini talagang we should be something kita mga Bicolano, mga taga PBN na kwan something to be proud of na bako ini basta-basta na oportunidad na sa tuyang na-experiensyahan na tabi BP. Now, EBP, ano so sa imo man na unique na experience? Apera kang kataning mong Arabo dun sa aeroplo. Sa kuya pa, no, sarong itinugon kang aki ko, si Margaret, na magpasyar na gadaman sa museum ni Anne Frank. Si Anne Frank, baga, so 13 anyos sining aki na nagtarago sinda kan sa iyang pamilya kang panahon na so Germany sinakop ang sa indang nasyon asin talagang mainit magatabi kay ito ang tratamiento kan Germany sa mga Udiyo bilang sinda mga Udiyo sinda nagtago digdi sa sarong-harong sa Amsterdam and na-discover lang sinda after 2 years sa loob kan sa iyang pagtago sa iyang naisurat kasi ini si Anne Frank pala ang sarong panganap niya maging journalist mahilig magparasulat-sulat kaya sa loob kinawang taon dahil siyang ibang pigibo pig-narrate niya pig-chronicle niya so sa indang experience siya sa atrocities mo na paggigipit na ginibog ang Germany kayong panahon kaya halos ang tratamento sa iyang unyan dahil baga siya naging biktima kang atrocities kang Germany. Kaya halos hero siya ligdi. Kaya ini, bilang pagrumdum kan sa iyang pag-narrate as in dakulaw na kontribusyon sa pag-istorya kan nangyaring gera kan na World War II. Ining harum ninda, pinag-preserve ini as in ginibong museum. As in, ining museum na ini, pinagdadagsa iba-ibang mga tao hali sa iba-ibang mga lugar, nasyon na talagang nagbibisita para ma-experience mo ining tinaguan na harong na Anne Frank. And mahihiling mo tabi, Pio, na halos ba itong harong sa litsa tamang agyanan
digdi pa lang sa Amsterdam, ang mga harong dami piyo sa raditsanan, pero up to 5th floor allowed ka mag-build ki arong. Kaya sa kasalitan niya, pasakat, sa radiyuto ng mga agyanan. Because pala, digdi, ang taxes sa mga arong, halangkawon. Kung pagkatong panahon, lalo na yung mga nasa gilid kanal, halangkawon ang buwis. Kaya, ang mga harong na binibuild sa raditsanan, kaya pati ang mga agyanan, sa radiyuton man. Kaya, duman mo ma-experience na sa pagtago talaga ninda hanggang sa 5th floor ninda, talagang grabe sa experience ang inagihan ninda. May mga oras lang na dapat sinda maglakaw, magkarigos, magkaon. Kasi nga dapat itong sa kataraning nindang igwang workplace kang ama niya, dapat ay sinda discover dahil may makamati ki sound. So, kadakol, grabe sa inagihan nindang experience yan sa landong ito kang pagtago nila. Yan, opo. So, magayon tabi EBP na walk through nindo kami sa sistema dyan na na-experiensyahan manindo na edukar and sige tabi EBP kung igwa ka pang gustong idadag buda si CBP Henry and we will be very excited enough na pagbalik nindo digdi maka-share na kita kan mga kaukudan ta dyan, maukudan and kung ano pang mga ibang gusto nindong ipasabot sa publiko mantang kamo dyan sa indong location. Go ahead tabi. Iyo po. Ang ano ko lang Pio, siyempre nakaka-relate ako duman sa kanal because kung imagine nunta ang Legazpi City, igwaman ki mga salog, lalo na ang barangay Kandapdap, ining sa muyang lugar na igwa Caballo River. And sarong magayon na realisasyon na daklaw na bagay kapag malinig ang tubig, malinig ang kanal. In fact, sa muyang tour guide naman sa boat, nagpasin ng tubig sa salog, ini sa kanal. As in, piginaw niya para pahiling sa muya na malinig ang sa indang salog. And tama itong pictuream ni BP Henry Casuago na chimpuan mingkong sarong grupo na nagwo-water sampling, nagte-testing sinda kang pollution level kang salog. Pinagigibo na ito halos every month to make sure na malinig ang kanal. And mahiling mo tabi Pio na warang basura na naglalataw-lataw. Oho. Ay imagine pa ako, ano daw kung araw ka ini ang maging mindset man kang sa tuyang mga sa lugar ta magayon ang paghilingon na malinig ang salog. Kung sa tuya baka tabi Pio, imagine ko ang mga salog nasa likodan kan mga arong. Yan, oho. Siyempre iyan ba reality? Ang disposal kan mga basura. Pag nakatago nasa likodan, ang disposal madali. Oo. Pero digdi tabi Pio, hampangan kan mga arong ang kanal, ang tubig. Kaya ang tourist attraction grabe, harong, pagitan kayan, tinampo, and then may bicycle lane, and then bago sa salog. Stages pagkatabi Pio sa tubig, sa kanal. May distansya. Kaya siguro sa parte ito na talagang malinig siya dahil siyang mga batura. Iyan ang mga comparison ko na nahiling tabi. Iyan, opo. O di sige tabi EVP and kindly pass the mic kay VP Henry tanganing makwanta na. So sa tuya na iba pang gustong ipaabot before we let you go. Ma-preparar pa ka mo sa pag-komperensya dyan. Go ahead tabi. Alright. Okay na tabi, Bing. Okay. In fact, nag-sitan member nag-chat na nga si magre na kami. Ito kami mahali naman. Saroon na lang, itong na-mention na EBP na kanal, itong may mga harong baga tabi, Bing. Itong kanal duman na pinakadakula, igwasin na ki mga pig-upod na boat houses. Boat houses. Itong boat houses na ito, pigutugutan kang gobyerno dahil landa sa kakulangan kiharong digdikan mga tao, pigutugutan kan gobyerno na magbugtag sila ki boat house. Pero ang boat house na iyan, dapat iyan sa lirihon mo sa laog ki 25 taon, more or less 25 years. Dahil mo pwedeng ipabakal, dahil mo pwedeng itaw sa sa pamilya mo sana dapat ito. Dahil mo siya pwedeng ipabakal, iyan ang regulasyon kang gobyerno. Pero kung nabuk ka na,
Ngayon, after 25 years, i-dismantle mo ito. Oh. Ito tao naman ka gobyerno sa iba, mapusugosan ng pag-ibok yarong. No, itong kuna ito. Pero ang medyo curious nga ni kami talaga, sain ang sewerage ka itong harong? Yan, oho. Itong harong, bako siya tabi piyo mo babol, bako siya mo babol na ululataw siya sa river, bako siya mo pa siya pwedeng darahon sa kung sain. Taang harong niya, nakakonek ang waste disposal niya, duman sa kuan, sa tinampo. Yan, sa tinampo, ang kuan, igo duman ki mga, igo duman ki connecting, mga tubo. Harayo ang kuan tabi fingers at septic tank, harayo ang septic tank Okay. sa main road. Ikadua, pati sa tubig na malaog sa enda, yan duman ang connection sa lugar na ito. Tubig, kuryente, bunda itong waste disposal, yan duman gabos. Kaya, di mo pwede ba kumubabulan sa endang bangka, no? Sinang pinakamaswerte kung may mga baha digdi, tanagalantaw lang ang salong, lang ka naglalataw lang ang sa endang bangka. Yeah. Kaya hindi mo mariparo, itong big sabi ni EBP, na dyan baga sa tuya, tuon kita ng pigapon na may mga kanyon ngayon sa salong, ipalawa sa disposal. Pero digdi po, dahil kaya arugan, bawal, ang disposal kang yaong ka sa river sa boat na iyan, pasisiring sa daga, igwang connections na arayo mismo sa salong, halawig ang septic tank ninda, kumpara duman sa endang kinamumugtakan. Iyo. Okay? Sige. So, thank you Tabi Pio sa oras na ini na makapagpaabot kami ka informasyon. Sa aga, ma-programa kitang 5 to 7. Ay, pagkasabago ma-programa ko kita ko, di taga ako nakakuha. Medyo linuyas lawas ko. Pero sa agang 5 to 7, ma-programa po kitang live digdi sa kung anong pigigamit ang mga stingers dyan. Salamat sa tuyang mga technical people, kay Chief Technician Ramir Tanay, si Richard Astor, sa Ratricia Litana, si Mark Sean Madrid. Maski yaon sa Tabi Pio sa Manila, nahihiling niya ining pigigibutan digdi sa sayang computer. And siyempre si Sir Rosie Luxin ang nag-provide kan sa tuyang satellite broadcast mo yan na pagkaaga. Asin ini pang maski kang sabi ko nga we can broadcast everywhere. Pag dumanta Tabi Pio sa kwan, pag dumanindo, pag durumanta sa South Korea, ano kayo nagigibunta? Ining gadget na gamit ko dito, darahunta ini, para naman makita makapag-broadcast si Arong Tabi kayo ni sa mga nasyon na dudumanan ta. So, piling dumang kaman Tabi, magprograma kan sa imong tingog kamanwa in the future. Igod ni mga Filipino community Tabi dyan, Bipenri, mga Bicolano nakita na ko. Limited ang Filipino digdi. In fact, si EBP Glenn, so nurse niya dyan na nasa sa DAPDAP, sa mother niya, si MJ na Jeronimo, so nurse na taga DOH na asan niya sa DAPDAP. Yung suy na digdi sa Netherlands. Invited kami sa agang sa Sunday. Very good. Ang gusto na kami man, i-treat dyan, dumaan sa Senang Harong, sa Harong Ninda, sumama ni MJ, nag-chat na ka EBP. Igwaman ako digdi ki tugang kan sarong barkada ko mga doktor dyan, nag-invite man. Pero limited talaga ang mga Pilipino din. Naku ng Pilipino, duman sa Dubai. Sorry, sa Abu Dhabi Airport. Sa Abu Dhabi Airport talaga, paingurag ang Pilipino duman. Pero digdi limited ang Pilipino na. Maski duman sa pag-iikot may digdi, limitado ang mga Pilipino niya. Karak lang tabi digdi, may mga Mexicano na nagtatrabaho, mga English na mga Germans, pero matindi ang tindahan sa ng orientation pag Abu Dhabi sa turista. Okay, salamat ng Tabi Ping sa oras mo digdi sa programang Tingog Kamanwaan. Sa aga po, 5 to 7, magdaranggugan kita aldaw na Sabado sa tuyang programa. And thank you so much po sa bilog na tropa, sa pangalan ni Ma'am Brenda Luxin, sa tuyang presidente, si Sir Jose Luxin Jr., sa tuyang pong Vice President for Engineering and siya Chairman of the Board, si EBP Glenn Barcelon, and sa mga dyan, si Angel, thank you Yan po lang ko kasabago si Angel Mustasa. And siya technician mo Tabi dyan pingo niyan, si Ronald. Si Ronald, Ronald? Parignald. Si Ronald. Yeah, si Ronald, so yung technician dyan. Thank you so much po. Clear na kalawan sa tuyang signal from Amsterdam, the Netherlands. Ako po, si Henry Maceda. Salamat po. Thank you so much. Good morning sa Endoga Boss. Goodbye. An oras hatod sa Indokang Generica Drugstore.
sa Generica Drugstore. May ginhawang generika para sa lahat. ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Milo Energy, magpursigi. Bimeg Integra with Immunoboosters. Radyo Balagon ka ito. DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number 1. DCGB 729 kHz. Enod sa Bareta. Enod sa Gabos. Alas 10:01. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta oras-oras. Minidbid ang Pilipinas sa lado ng turismo ngunyan na taon. Ini matapos na midbidon ang Pilipinas sa nangyaring 29th World Travel Awards sa Vietnam. Ang Pilipinas ang nangingenod sa beach as in dive destination sa Asia. Iyon ay niyan ikaapat na sunod na taon na pagmidbid sa diving spot o sa mga diving spot sa Pilipinas, mantang ini ang ikaanom na pagmidbid sa gayon kan mga beaches sa nasyon. Pero digdi nangenot man ang Intramuros sa Manila bilang tourist attraction sa Asia na dinaog ang Angkor Temple sa Cambodia asin Taj Mahal sa India. Dahilan kay ni o dahilan digdi ikinaugma asin ipinagpasalamat ni Tourism Secretary Cristina Frasco ang pagmidbid sa nasyon asin tinawanin doon ang kahalagahan kan turismo. Ang World Travel Awards o WTA nabilog sa Europa kan 1993 na pigkukonsiderar na Oscar sa lado nin turismo. Yan ang pangalas 10 na bareta, hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mostaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Milo Energy, magpursigi. El Real, for your everyday pastabilities. GSM Blue, choose what's true. Choose GSM Blue. Unilab, pagbibili ng gamot, dapat yung subok, trusted at di kalidad. Alagang tunay, alagang Pilipino, alagang Unilab yan. Try na ang mas masarap na Maggi Magic Sinigang. Generica Drugstore. Sa Generica Drugstore, may ginhawang generika para sa lahat. Sa indong nadango, ang pinakahuring bareta oras-oras sa DZGB. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask? Check. Face shield? Check. Alcohol? Check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Kada ako labnaw moment sa trabaho? Importante na may kasangga sa tungka asin stress at waldaw. Kaya piliun ang malalauman. Ikape mo na yan with Jim's 3+1 Coffee Mix na may plus ingredient na Korean ginseng para siguradong feeling alert as in feeling energized ka. Plus na plus talaga. Dugang pa dyan ang Jim's 3+1 Coffee Mix with Korean ginseng. Halal certified as in Gibok and Gold Shine Pharmaceuticals Incorporated. Sarong certified company na tinawan ng Certificate of Good Manufacturing Practice huli sa matanos as in malinig na proseso sa paggibok ang gabos na Jim's Coffee Mix products. Mababakal ang Jim's 3+1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada, supermarkets, groceries, convenience stores, asin drugstores sa indong lugar. Kaya, ano pa ang hinahalat nindo? Perming kumplituhon na daw sa Jim's 3+1 Coffee Mix. Para ang labnaw moments, kibuhon, shining moment. Jim's 3+1 Coffee Mix. May plus ka sa life. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano
dyan na, magpabakuna. Marahay na barata. Ang mga bakuna, pinarani na sa Indo. Pwede na ika magpabakuna asin booster sa saod, terminal ng sasakyan, daungan or pier, simbahan, eskwelahan, opisina, plaza, malls. Aramo na schedule sa indong lugar sa paagikan sa indong lokal na gobyerno. Magpabakuna asin magpa-booster na para sa mas makusog na proteksyon kontra sa COVID-19. Pagbakunado, ang pag-iwas sa malalang helang ng COVID-19 garantisado. Sa booster, pinalakas, pinaslakas. Sarong pagirumdom, hale sa DOH Bicol CHD. Anbaha, nagdadaranin danyos asin perwisyo sa buhay asin propiedad nin tao. Ano ang dapat ang gibuhon pagkatapos nin baha? Likayan ang pagkakan na nalubog sa baha. Pakalakagaan ang tubig antes na inumon. Ipa-examine ang tubig kung libre sa mikrobyo. Dahil basta magpasyar sa mga inagihan nin baha, nganing makalikay sa aksidente. Dahil magdutdut sa mga electrical equipment sa binahang lugar. I-report sa otoridad ang mga naraot na linya nin kuryente asin tubig, asin mag-ikmat sa mga peligrosong hayop, siringkan halas na nagruruluwas dahil sa baha. Sarong bagiromdom kan Mines and Geosciences Bureau kan DNR. Pag may umaasa sa'yo, kailangan masigla. Farexcited. Parex Vitamin B1, B6, B12. Tamang B vitamins para Farexcited. With proper diet and exercise, tumutulong laban sa tusok, manhid, tamlay ng katawan at isip. Farexcited. If symptoms persist, consult your doctor. Farexcited ang katawan at isip. Sis, you don't look anemic anymore. Ang secret ko, United Home for Sulfate Iron. With proper diet and exercise, tulong para hindi maputla at sakitin. Healthy blood for a healthy glow. Unilab yan. Iron is the generic name of United Home for Sulfate Iron. If symptoms persist, consult your doctor. United Home First Sulfate Iron. Healthy blood for a healthy glow. Ang sustansya'y kailangan ng palay sa paglaki. Ngunit paano makakabit? Pinakamataas na ali. Kung presyo ng patabay mataas sa merkado. Gusto mo bang makatipid sa abono ng hindi napapabayaan ng palay mo? Mag-abonong swak ka. Pumili ng combo ng organiko at inorganikong pataba na ayon sa target na ani at budget mo. Magandang ani na, makakatipid ka pa. Para sa mas detalyadong gabay sa pag-aabono, subukan din ang leaf color chart, -1 element technique, o Rice Crop Manager Advisory Service. I-download ang mga ito sa cellphone mo upang malaman ang tamang dami, uri at syempo ng pag-aabono. Subukan ng abonong swak. Swak sa budget, swak sa palay. Para sa karagdagang impormasyon, mag-text o tumawag sa Clearvice Text Center 0917-111-7423. GSM Blue ang kasama. GSM Blue. Choose my strong. Dahil ito ang GSM Blue. Drink responsibly. Ang margarita, kuhang-kuha ng GSM Blue. Choose what's true and just chill and enjoy with GSM Blue. Drink responsibly. Diarrhea pa rin, kaya pala ang tagal niya sa banyo. Tapos ang diarrhea sa Diatabs. Kaya bilis gaan ang pakiramdam. Bilis gaan pa sa bulsa. Works in as fast as 1 hour. Basta diarrhea, garantisado ka sa Diatabs. Alagang Unilab yan. Loperamide is a generic name of Diatabs. If symptoms persist, consult your doctor. Sa BMEG Integra Feeds, wala ka nang hahanapin pa. Ang BMEG Integra ay gawa sa sariwang raw materials sa world-class feed milling facilities with consistent high quality para mas maganda ang paglaki ng mga manok. BMEG Integra Feed, ba talaga ang laking Integra? Siguradong laging premium ang quality at formulation. Kaya garantisado ang kalidad at performance. Iba talaga ang laking Integra. Mga momshi, popshi, ang kalusugan ng ating pamilya ay mahalaga. Lalo na pagdating sa ulam na paborito nila. Dapat malinis. Check. Masarap. Check. At caring-caring ng bulsa. Super check. Ang Nong Meat Shop. Mga produktong pasok sa panlasa ng masa. Homemade skinless longganisa, smoked longganisa, special premium longganisa, Bologna longadog, lumpia, hotdog, tocino, chicken, beef, or pork meat, isaw, fish, or squid ball, kikiam, at marami pang iba. Bisitahin lang ang Nong Meat Shop, main office, Kapantawan, Legazpi City. Hanapin lang si Manoy Norman M. Budo. Sa Nong Meat Shop, nakabarato ka na. Kikita ka pa!
Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra L-Arginine, Sungaria Cinnamomum at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores, Watson's, Southstar Drug, Generica, Rose Pharmacy, TGP, SM, Supermarkets, 7-Eleven, and other leading drugstores, supermarkets, and convenience stores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust, para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust, para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare, your trusted life ally. Antabayanan kada Miyerkules, alas 11 sagod alas 12 minuto sa Radyo DZGB. Ang programang Turismo Bicolandia. Aramon ta kan Department of Tourism Regional Office No. 5. Hosted by Romel Natanawan kan DOT5 as a News Manager Mardela kan DZGB. Turismo Bicolandia. Aramon ta. Programang matukar kan mga pigigibong lakdang kan Department of Tourism Bicol sa promosyon kan lokal na turismo, mga istorya din pagbangon kan industriya sa hampang kan pandemya, kultura asin artes, kulinarya asin mga unique asin magagayon na lugar sa Kabicolan, kasimbagan sa mga kahapotan kan mga namamanwaan sa lado kan turismo, siring man ang paghiras nin mga eksperyensya na magsisilbing inspirasyon sa pag-angat kan sektor nin turismo sa Region 5, mga polisiya asin iba pa para sa ligtas na pagbiyahe asin pagbisita sa manlain-lain na tourist destination sa mga probinsya. Turismo Bicolandia, aramon ta, alas 11 sagkod alas 12 minuto kada Miyerkules. Marina, magdangog kita. Lemex na! Kawawang batay, lubo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang munti, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap lasa orange, yummy, banana. Plemex na! Sa ubo ng baby pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex. Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Webes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Introducing the Akoto Kojic Acid Soap with its new packaging. Ang sabong ito ay may kojic acid that lightens the skin, vitamin E that reduces wrinkles, keeping the skin radiant and young-looking, at collagen that maintains skin elasticity. Have that glowing and youthful skin. Achieve white skin in just 7 days with Akoto Kojic Acid Soap. Ang ganda ko, Akoto. Ito ay mabibili sa mga piling suking supermarkets, groceries, drugstores, and sari-sari stores sa inyong lugar. Follow us on Facebook, Instagram, and TikTok, Akoto Soap. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa indong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor, asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada aldaw ning Biyernes. Alas 11 sagkod alas 12 ning udto. Ihahatod sa Indo ka Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan!
Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano orgulyo, an idol mi paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, an ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yauna mismo an makikinabang permitawo. Garantisado an pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, an ligasiya niya rumdo. In your life you have a star. So choose not. Sa banding ng barkada, GSM Blue ang kasama. With your GSM Blue, choose what's true. Dahil ito ang GSM Blue. Drink responsibly. Ang margarita, kuhang-kuha ng GSM Blue. Choose what's true and just chill and enjoy with GSM Blue. Drink responsibly. Sa kulog kang payo, asin kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Dain na kaipuhan mamili pa, mag-Biogesic. Magasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaayan magataman ang Biogesic. Ayos! Marayta, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Oh, padi, natak ka nag-iidali. Uni baga padi, nakagat ki ayam si Nunoy. Maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka padi, dapat na magpabakuna. Kung makagat o makamrot ka kiayam o ikos. Taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan kung di maagapan kitamang pagpapabakuna. Iyon anggad padi. Kaya maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Ta sigurado ang proteksyon laban sa rabies. Asin pinagkakatiwalaan kan gabos. Sa laog kan lampas 5 taon. Barato asin abot kaya, ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na padi, tamado mana kami sa Ravax para mabakunahan na sinunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Arog kan tetanus toxoid, flu, pneumonia vaccines, asin iba pa. Ansaing ng clinic bukas, Lunes, Sundo, Sabado, puun alas 8, sagud alas 5 ng hapon. Ang Ravax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites, W. Vincent Street, Sagnin, Legazpi City, sa Inutan Sana, kan Apek. O mag-apod sa mobile number 0917-104-4591. Ang Ravax Animal Bite Center, Iguaman and Branch, sa Tabaco, sa Inutan Sana, kan Ziga Hospital, asin sa Sorsogon na makukuha sa Barangay Piot, Sorsogon City, sa Hampangan kan Card Bank. Bukas naman ang pinakabagong branch kan Ravax sa Ligao City na makukuha sa 2nd floor AG Haushan Building, San Lorenzo Street, Gilid, Ligao City. Haranisa na sa St. Stephen Protomartyr Parish. Hatid sa inyo ng Department of Health Center for Health Development Bicol ang palatuntunang Chikahang Pangkalusugan. Chikahang Pangkalusugan, maghahatid ng mga impormasyon na may kinalaman sa mga programa ng Department of Health CHD Bicol. Chikahang Pangkalusugan, magtatalakay ng napapanahong issue, mental health concerns, health tips, at marami pang iba na tsak na inyong mapapakinabangan. Chikahang Pangkalusugan, mapapakinggan tuwing araw ng Martes, alas 11 hanggang alas 12 ng tanghali. Chikahang Pangkalusugan, dito sa DZGB. Albayanos, ang APEC ay may good news. Nahihirapan ba kayong magbayad ng inyong electricity bill sa tamang talaan? Naputulan ka ba ng kuryente? Hirap magbayad dahil sa mahabang pila? Limitado ang oras sa pagbayad? Huwag mag-alala. Ang APEC, maliban sa aming mga business centers, maaari na kayong magbayad sa ibang payment partners tulad ng Bayad Center Collection Partners, Bank of Commerce, SendPay at GCash. Convenient na, safe pa ang pagbayad sa mga outlets na ito. Mas maraming mapagpipilian. Wala pang hassle sa pagbabayad. Tara na at magbayad na sa pinakamalapit na authorized payment centers ng APEC. Kaya paalala lamang po, magbayad po tayo ng ating electricity bill sa tamang talaan. Para sa ibang katanungan, maaari kayong mag-message sa APEC FB page. Ang mensaheng ito ay galing sa tanggapan ng Albay Power and Energy Corporation. Mare, may Philat ID number ka na ba? Oo
naman, pero hindi pala ito sapat. Dapat ay updated din ang ating record sa PhilHealth. Hala, yung dalawa kong chikiting, hindi pa pala declared sa PhilHealth. Aba, i-update mo na ang record mo. Mag-fill out lamang ng PhilHealth Member Registration Form. Isumite kasama ng malinaw na kopya ng supporting documents sa PhilHealth Office na malapit sa inyo. Correct, Mare! Para sa iba pang detalye, bisitahin ang www.philhealth.gov.in. Paano kita makakarayo sa peligro ng landslide? Para makalikay sa danyos ng landslides, mag-relocate sa mga lugar na bako delikado sa landslides. O kung daiman, mag-evacuar temporaryo kundo ang aldaw na. Nadaing pundo o pagpundo an oran. Day pagtapyasan o pagparakaraluton an gilid kan mga bulod. Sarong pagiromdom kan Mines and Geosciences Bureau kan DENR. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Mga pre, ngayong pandemic, kailangan malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya. Laban sa sakit, ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. Ang ATC Vitasync ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitasync. Sa presyong abot kaya, 550 pesos ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Made by ATC Healthcare. ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Ngayong pandemic, kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. Take ATC Vitasync every day. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Ang ganda ng saranggola ko! Doon tayo sa may tore. Mahangin daw kasi doon. Oops! Alam ba ninyo na bawal magpalipad ng saranggola malapit sa tore? Bakit naman? Kasi kapag dumikit ang saranggola sa tore o sa linya, maaaring masunog ito na pwedeng maging sanhi ng malawakang brownout. Posible rin kayong makuryente. Naku! Nakakatakot naman yun. Sige, sa ibang lugar na lang tayo maglaro. Kapag nakakita ng ganitong gawain, i-report agad sa 0917-847-6427 o 0918-847-6427. Isang paalala mula sa NGCP. Good morning! Try the new Jim's Papaya Soap with papaya extract, vitamin E, lactic acid, and salicylic acid. Clinically proven to lighten and moisture skin in just 7 days. Hindi po madaling matunaw, kaya sulit ang 20 to 50 pesos nyo para sa bilis kinis in 7 days. Ito ay mabibili sa mga piling suking supermarkets, groceries, drugstores, and sari-sari stores sa inyong lugar. Para sa updates, kami ay subaybayan sa aming social media accounts, Facebook, Instagram, and TikTok, Jim's Papaya Soap. Ang health tip na ini, hatod sa Indo, kan ATC Vitasync. Ang vitamin C, arog kan sodium ascorbate, as in zinc, importante sa satuyang nutrisyon, immune defenses, as in pagmantiner kan sa tong salud. Ang pagkakaigwang makusog na immune system ay kinakaipuhan sa panahon ngunyan para kita maprotektahan laban sa mga virus na nagkakausa kikahilangan. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, Watson's, South Star Drug, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Sa BMEG Integra Feeds, wala ka nang hahanapin pa. Ang BMEG Integra ay gawa sa sariwang raw materials sa world-class feed milling facilities with consistent high quality para mas maganda ang paglaki ng mga manok. BMEG Integra Feed, ba talaga ang laking Integra? Siguradong laging premium ang quality at formulation, kaya garantisado ang kalidad at performance. Iba talaga ang laking Integra. Sis, you don't look anemic anymore. Ang secret ko, United Home for Sulfate Iron. With proper diet and exercise, tulong para hindi maputla at sakitin. Healthy blood for a healthy glow. Unilab yan. Iron is the generic name of United Home for Sulfate Iron. If symptoms persist, consult your doctor. United Home for Sulfate Iron. Healthy blood for a healthy glow. Check. 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB.
Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Yan, tabi di sige, na-okupar mayormentaan sa tuyang programa kan pagpasabot sa publiko kung natapo ta yaon duman sa the Netherlands, sa Europe, sa muya pong mga hierarchy, nasa hierarchy po kan PBN Broadcasting Network Incorporated. Unong iyan sa International Broadcast Conference na ang PBN po is very proud nakakapadara, nakakapartisipar na at par na po ang PBN Broadcasting Network Incorporated sa iba pang mga national o kaya iba pang mga korporasyon nin broadcast entity sa Pilipinas. Iugon moan, nagkapirasa na po sinda na Pilipino na nakapadara duman sa gigibuhon na yan o kaya pinagigibong International Broadcast Conference sa Amsterdam, yan sa Europa. You can just imagine, ang sa indong pinagtitiwalaan na stasyoning radyo, PBN Broadcasting Network Incorporated, ang DCGBAM, nakapadara ning mga nagapadara sa araw ka na pagtiripon international, giving us the opportunity na magkaigwanin connection sa indong pinagtitiwalaan na istasyon sa international broadcast community innovations, both technological wise and programming wise. Yan, kaya we're so very proud yung naman sara Madam Brenda, Sir Nonoy, EVP Glenn, Buda BP Henry, maatindir sinda kaya dumanan. Kana yun siyempre the much needed break, vacation man lamang. Trabaho bagay sa halos pirang taon gun mo ang nag-pandemic. You can just imagine inagihan tang mga kadipisilan. Sige tabi. So, abangan nindo tapag bulta kayam, dakol ang mga inobasyones both technical wise and programming wise sa indong i-experiensyahan asin papakinabangan at tuyang mga paraan tabay, ha? Sige. Sa pangarang kabilog na puwersa kami po naglalaom na natawan mi na naman kamo nin kakayahan sa abot natawan mi na naman kamo ning informasyon sa abot kan sa muyang kakayahan. Sa laog kan simanang ini sa paagikan mga informasyon asin ni Bapa Tingog Kanbanwaan. Viva Nuestra Señora de Peña Francia. Viva Señor Santo Cristo. Salamat, happy weekend, amang Diyos ang magbantay. Salamat at sa pagbawi ng uhaw ay may darating na araw. Sa indong nadangog ang programang Tingog Kanbanwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa. Magic Sinigang.